Çılgın İrem su. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere slime yapıyorum. Nasıl slime yapıyorum? Ojeli slime yapıyorum. Ojeli slime yapacağım. Ama nasıl yapacağım? Oje ne işe yarayacak? Onu anlatayım öncelikle hemen kısa bir şekilde. Ojeli arkadaşlar renklendirmek için kullanacağım. Normalde guard boya kullanıyordum. Öncelikle malzemeler. Bakın arkadaşlar şurada tutkalım var içinde. Şu matut tutkalda. Biraz borakslı suyum ılık. Biraz da normal suyum var. Bir de kaşığımla ojem var. Burada boraks arkadaşlar. Hemen başlayalım. Öncelikle arkadaşlar şunun içine yani tutkalımızın içine koyduğumuz kadar su koyuyoruz. Böylelikle bunu karıştıracağım şimdi arkadaşlar. Bunu iyice karıştırıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi karıştırdım iyice. Şimdi ne yapacağım? Üstüne biraz boraklı suyumdan ekleyeceğim. Yavaş yavaş ekliyorum. Şimdi bunu karıştıralım. Zaten hemen toplanıyor arkadaşlar. Yani şöyle göstereyim bir de. Toplanıyor. İçine biraz daha su koyalım, borakslı. Karıştırıyoruz arkadaşlar. Bu arada çok güzel görünüyor. Şimdi arkadaşlar üstüne biraz oje ekliyorum. Dökmüyorum arkadaşlar. Dökünce yani şöyle birazcık dökelim. Dökünce çok hızlı oluyor. Yani böyle döktüm. Karıştıralım. Çok rengini vermiyor zaten. Ben su yeşili kullandım. Zaten şeffaf böyle arkadaşlar çok belli olmuyor. Biraz simli gibi oluyor böyle. Tam istediğim gibi değil ama. Parçalandı arkadaşlar. Ben hemen şöyle göstereyim size. Şöyle bunu hemen birazcık karıştırayım. Evet arkadaşlar. Şimdi iyice karıştırdım ve slime oldu. Şuna bakın arkadaşlar. Çok güzel bir şey oldu. Şimdi ben bunu elimle oynayacağım ve sizlere de göstereceğim. Rengini biraz bırakıyor arkadaşlar. Su eklemeniz lazım yani çok bırakıyorsa. Benimki çok olmuyor yani. Şöyle göstereyim size. Bazen parçalanıyor bunun gibi. Olabilir. Evet arkadaşlar. Ben şimdi şöyle göstereyim size de. Bunu oynayacağım sizin için. O zaman arkadaşlar göstereyim şöyle. Şuna bakın çok